Abatuura nibagira ngu okuba kubi kw'enguuto egi kibaire kiteganiise eby'emishuburo yaabo kumara akaire karaingwa. Nikuteganisa n'amaizi, n'amaizi maingi ku hayeyongyeiremu enguuto, amaju, amaizi gaaba maingi munonga kandi na karuvatisi tiziratereire nk'oku amaizi garikwija. Turikuba nituraryamu nk'obutookye bwaitu bwa Museza Buyanja obu, naha hariyo akatare k'ebitookye. Hati amaizi ku gaizire gaasheenya orutindo, ebitookye twakibitwara neza konyini zibura tuza nk'aho tuburabura fiizi zibura. Abakazi bo nibagira ngu abaingi babaire nibazaarira aha muhanda ahabw'enguuto mbi obwo abandi babaire nibaremwa kuza omu marwariro. Omukazi abaire nakwatwa enda ashanga yakwatwa eshaaha zitaboneire kwonka aho tuza kurabaho oshanga oruguuto rutaboneire rucwekire kare tubonabonesiibwe. Kandi eboneire bazaarira omu maka ninga omu mihanda nibakyetaaga baaza omu bakazi ab'ebyaro abakazi baajwerayo baafa n'abaana obumwe baafa ahabw'enshonga y'okubura emihanda. Abeebembezi bajumiriire abantu abarikutaahirira ebisharara bakaigurira amaizi kutaahirira enguuto zikasiisikara. Amaizi nigaija nigaronda omuhanda gwago, gaija nigaronda omuhanda gwago gashanga eki gashanga omu muhanda gareeba ngu gabaasa kutusiisa. Nambwenu niinyenda ngu nshabe n'abantu boona turuge omu bisharara. Abantu abaingi bagiire omu bisharara barikutaahirira kyareetera amaizi gaija maingi gayekunganya gatwara entuuha garaba omu ntindo. Rubondo chairman wa Buyanja naagira ngu Ebi byona nibireetwaho kugira sente nkye ez'okukora enguuto. Gavumenti yatuheereza gureda nka disiturikiti kwonka gureda egyo emwe terikugira ki terikumara nahati ahu ndikugambira erurubabo nekora abantu tibaine ah'okwambukira. Gashakwa Dan Basibi.